Babu. Nono le ni bokhorang khana na sung. Babu. Nono le. Ano bo tamo kipsi di. O mora jemon oren tang nori. Tang nori hodi ono gadang nori romoi. Action. Ang kwthang tongsak nwng chwlano kun dino alka bwrwi bai kainwi rwglak. Nwng khe bahai wansuk alka bwrwi bai kaijaknai hinwi? Ang sala nwng khe bai kaijak man glak buji khada. Ang tongsak nwng kebo niya. Acha, ano se o nokni gwdana mura romwi tikhlai rohorna kok sao. Khna de, ni nwslano ang bai kaiya hwnkhe onek no bipot kotor phainai. Nwslano bujugwi rwdi. Hey, bwrwima! Nini onek dialogue khna kha ang, ha? Saboni bwsa jwngkha nwng aswk kok kotor kotor ani bwskang bachai sai tong phai. Ani bwsla no da nwng bai kainani. Boso Colgate ni logi brush free twi twrwi. Lachiya da bihiya jwk. Aswk sana muchungo ang, nwsla no kaham khe bujuk di, ang bai kachi khe hwnkhe onek no bipot kotor wngnai hinwi. Brush free twi twi tiri se hai gwdana kwlwi wng tong phai bwla. Nongkhorang de. Cut. He, bwrwima! Nini onek dialogue ang khna kha. Saboni bwsang khna. Aswk kok kotor kotor, ha? Ani bwsla no da nwng bai kainani? Thwi thang phano ani bwsla no nwng bai kaiglak. Nwng hai bihe bwrwi. Nang khole ni. Oh, boso Colgate loge brush twi jak. Rache to nwng. Khna hosi de babu. Nang khole. Ai chup bura, expire paijak khai, onek no respect rikha. Nor kwnwi no. Ai chup bura, expire date paijak khai, onek no respect ri kok saka. Nor kwnwi no, thik khe chari wano ang. Nwsla no ang bai kaya khe. Tamo chana hwn musu. Ai chup bura, expire date paijak khai, onek no respect ri kok saka. Ni nwsla no ang bai kaya khe. Nok tam masa nai di. Botol ni logi glass free khaiye. Sitra bai ma nai di. Musu, tam chana. Ai chup bung de bura. Onek respect ri kok saka. Expire date paijak khai. Nor khorok nwi no thik khe chari wano ang. Botol ni logi glass free. Biyang ni man phaya bo. Musu, tamo chana. Oi, tam sar na nwng chwngno. Ang bai kaya khai thik khe ma chanai norok. Jail ni dal bwtwi. Bekereng bai bahan bahai khe alada khainai ang abo jotono kaham khe sai mano. Jephuru thana o thangwi case rwno, aphuru i saptani kaijakna hinwi ma gosio na ang bai. Somoi tongsak muitu narwk di. Ulo bejal wngkhai sai man glak kebo. Nwng tam tongmani yongla sikri ma hai wng tong phai kha sa. Nwng le khachijak mangla bo dukhi chornai ano. Mo tam tongmani yongla sikri ma hai wng tong phai kha sa mosra. Ang le khachijak mangla bo dukhi chornai ano. Ang mangla. Ang mangla babu. Nwng khachijak tongo di. Mo tam tongmani yongla sikri ma hai wng tong phai kha bla sob bwrwi ma. Lasiya khla. Ang le khaijak mangla babu. Bo dukhi chornai ano. Ang mangla babu. Ha? Mura sani khaijak tongo di. Hai, babu ma, ang mangla babu ang bo. Mangla, mangla. Hei, tam hudu tu salai sadi tak nang. Nang. Ei, boh boh tam salai, hutu hutu khai. Tam wansukha phat phat sade. Ei, tam hutu hutu salai. Tamo saga, tamo wansukha phat phat sade. Ei, tong, tong, sing, tong, mang, wa. Ei, boh boh tam hutu hutu salai. Phat phat sade, tamo wansukha. Cut. Hey, Brima, asuk brat, asuk kok salai, asuk, asuk. Sade, tai tam sana muchung. Hey, Brima, wngkha asuk brat, asuk kok salai, asuk. Sade. Tam sade. Khna laisa, nono kaisa kok sajak ya ko. Chini gusti sikok. Pai. Ko, sanang laijak. Ei, yang segre. Bono kisa sagwi. Mo kok phainchuk. Yang om digi mansuk tong ang bo. Mane phai ko nai.